Nu yan wa, mai mai mung, si jawng lung na matu, ahkaw ahkang lu sai. Ahpu na malap ja ai bawnu ana hpe mung, ashawng maigan hte bungli galaw nna, lu ai gumhpraw hte si si ai wa, grai hkam kaja wa sai. Naw naw gaw, ya tsang mali hpaji hpe sharin nga ai. Nu yan wa hkum tsang nu yaw, an nau ni laika shagun dat ai. Kanau mai mai, ashawng Western Union Bank kaw na dollar 1000 sa da yaw. Dai hpe, dai na receipt hpe gaw number hpe Viber kaw sa da ya. Dai shaw na hkum lap yaw. Hai. ရှုခင်းကောင်းကောင်းနဲ့ဆိုပြရင် လိုက်မြန်းပြီးမယ်။ ဟာဟာ အေးဆေးပေါ့။ တာ့တာ Jum sai da sai. No, no! No! No, no! No, no! Grau byin ai ta? Byin, byin sai. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used. Hello? Hello? Mai mai. Eh, mai mai. Nang na naw naw ne hka dum na shabyin ngai kawng mara da, hka grau di na ngai n chye ya. Grau hkye la na kun wa, naw tsun dan yu rit. Aw, internet line hpaw da na nai. Lata hpe na hku galaw da. Na hku galaw, lata hpe na hku galaw na salu maw di bu. N-gaw na hti na galaw. E, na hku re, na hku jaw ai, da hku hkang galaw, da hku hkang galaw. N-gaw na hti na galaw, lawang galaw. E, jaw ai, da hku re, da hku. Ashawng ndai shata sa ya ai gumhpraw hpe Western Union kaw shaw la lu sai. Ashawng sa ya ai link ni hpe galoi mung hkap hka ja nga ai majaw, naw naw a asak hpe dai ni hkye la lu sai. Mare hkan, internet line lu hkra lajang ya ai Ooredoo hpe mung grai chyeju dum ai. Messenger kaw na bai hkrum shaga ga yaw.